Sekarang masuk ke tahap pengclearan ya teman-teman. Di sini clear yang saya pakai itu mereknya Look. Ini saya sudah campur. Ini yang berapa? 200 ml. Menurut saya ini clear ini bagus, hasilnya tuh basah. Nah setelah tercampur, kalau nyampurnya ini kalau satu kaleng ini, jadi teman-teman campurkan semua. Nah nanti tinernya itu sesuaiin sama ini penuh, ini juga penuh. Nah setelah hasil pencampurannya itu seperti ini. Ini sudah siap kita pakai, kita aplikasikan sama media yang mau kita clear. Kayak gini hasilnya teman-teman, udah
basah. Clear look itu bagus, harganya juga murah, tapi hasilnya memuaskan. Oh, ini baru satu lapis. Ini bukan endorse teman-teman ya, hanya bagi pengalaman. Ini baru satu lapis. Nanti besok kering, kita amplas lagi, amplas 1000, baru dia digores lagi, di clear lagi. Bisa kaca. Bisa buat berkaca. Ya nggak usah bawa cermin. Ya apa San? Puas? Jos. Siapa yang pengen bodi motornya dirapiin lagi, langsung aja ke AP29, nomornya di bawah ini ya. Ini konsep motifnya dia yang bikin teman-teman, konsepnya.